Hambai. Chwng sara Tripura gwnangwino, bishes khe jara Tiprasa tongnai rokno chwng je 14 October Bubagra Pradyot Kishore bini dagimungni bisingtwi chwng Tipra Motha, TWF, YTF, TSF joto Tiprasa mililaiwino chwng oro khwna aikha hwnkhe chini program wngnai. Chini target oro 30 hoite 40 hajar ni chini borok target khlaini chwng oro program khlai tongo. Boni bagwi chwng parking, biyang side wngnai, tamo wngnai, aborok chwng police rok bai achuklaikha, hakhorlaikha. Boni bagwi oroni je tabukbo chini je oro chini pandal, chini moncho tanglai tonglaio. Paimaya kho aboni bagwi belai torjor. Karon khwnani bisingo komni karon obo soptaima chengjakmani. Khwnani bisingo complete khaina oboni bagwino chwng oro je ang oro local ni khoroksa adong wngwi ang obono naikani khlaiwi bahai khainai tamo khainai. Jesa phano yachak thung samung tamo khe samung chana nangnai. O daitwno nai se ang oro tini naikani khlai tongo. Boni bagwi ang joto borokno ang obono koboknai. Khwnani je program no joto borok rok oro kunu party ya, obo Tiprasani kaisa chini permanent solution, hai khe chini constitutional solution, hai khe chini Greater Tipraland swnamnani aboni lokho twiwi chini chwng saima khe chini Meghalaya ni je Mukhyamantri Conrad Sangma phainai, boni bagwi teibo oro yachakjak chwng bono khwna airport ni simi chwng 50 ta gari khlaiwi chwng oro bono lamjagwi twi phainai, tei oro Dosram Madhab Bari ni simi khe chwng oro hwnkhe bono bike bai reception khlai lainai. Obo hai kheno joto prostuti choli tongo. Tabuk oro nukha na nwng je chini oroni borok rok, oro local ni chini warriors rok, hai khe chini Bubagrani sengkrak rok wngwi chwng oro tini o area o joto flag rok kainani bagwi chwng samung khlai lai tongo. Joto mansak hai khe kunu problem kwrwi tikhe par khai mani, bahai khe chwng oro santi khlaiwi, peace khlaiwi program khainai abono local ni hisabwi chwng oro chaitolai tongo. Karon o local o kunu kisu hamya sitra hwnkhe o local ni bodnam wngnai, local ni hamya wngnai. Aboni bagwi ang koinai jara hakchal hakchal ni phainai borokno bo chwng oro peace tubunani. Madhab Chowkni simi Khumulwng jora. Buphuru simi obo chenglaikha norok? Tini phung simi wngkha chengmani khe. O, norok obo khe biyang twi yang khe biyang twi jora kainai? Khumulwng town poronto kainai jotono. Tini bising kaibainai? Tini bising kaibainai. O. Obo norok simi no obo khe kailai tini guri lainai obo hai khe. Chini tei sabsa bisingo khe poko wngnai, prochar wngnai, bike rally rok wngnai. Tini bike rally. Je mass gathering ni obo twi khna tini rally wngnai te.